Chwrai rok phone lai tongo. Hello. Hello. How are you? I'm good. Tam khaila na? Aso. Pora swiyo. Tamla nini bo miss de roho? Tamo bo 8. 8 swidini rohoro. Motor bwchwlwi bo chai tongo. Borok pora swilai tongo. Ang pori rwi simi ekho mamui songnani tabuk. Mamui songkhe se pori sinani. Ma English ni khe homework gina ma rohorjak. A ni hoite D jora. Yang khe tamo E F G jora. Abo khaibai khe mo khaini de baba? Khaibai khe de. Ani baba borok khe ha, bo ta khaising homework khaiya dok. What is your name? My name is Jumta Mama. Very good. My father's name is Uttam Debbarma. Oh, thank you. Polai di do? Ang mamui songma jaga thangkha. Mamui songma nangkha. Ang logini tini mui kwtal kwtal tujak ekdom. Hwnkhe ang abo tak songna bagwi suya khani ready khai kha, songya kho. Motor bwchwlwi warmani bol sai tongkha. Ikko taklai bosoni muiya, emne to nogo chakha bachai song mui rohorma rok. Hwnkhe ang khai pai rogwi khe se omo khe wandal muiya. Pai tongmani hi kwbangma tukha. Tei kisa kwkhrang rok gwnang nokha chakhai chasinai. Hwnkhe omo khai awandru chanai. Thepung bwchwlwi tukha iko. Thepung bwchwlwi gotok rok mosodeng rok chanani. Betala khe thokjago ang thepung bwchwlwi. Hwnkhe omo khe borokni bagwi mangso tukha hi. Buphama sui paikha, omo borok mosodeng chawano. Hwnkhe main jinis khe muyani iko. Sikamo rwja jari hi. Paiti phaikha omo bo. Omo muya bai khe awandru songnai tabuk ang. Thoksuknai tini. Khundru bwrwi bo tongo. Hwnkhe ta khe ang suru khaigwna mamui songnani. Muya awandru first taklai bosorni songnaigwna. Muya kutuk tokha. Eko. O tak moso rok sikamo rok khichorya. Sikamo bo tan tan di khe. Sui tan di khe. Bo karai agi ang chwrai bwsarokno mui beng charimani kwlwi bwsa phuru moso kom khaiwi. Sikamo rok moso berma rok rinai. Moso berman bo rajak. Sui tonwi rikha. Omo khe current o rinai ang tabuk. Moso berman. Abo ready sinai tabuk. Eko batima lepsa paitumani. Abo tak twi kutung bai rwgwi kari rikha, bo mosdeng khaisana hwn tongo ang. Twi kutung bai tei kisa rwgwi sika. Ada mal no hwnwi. Lepsa se 20 taka kho eko. Ang khe mangso chaya bo, abono mangso hai khe chasigo ang ta mosdeng khaiye. Khe phone kwrwi kha nogo, cherai rok bo thabai kha, boni baba bo thabai kha, noyung song yang rok. Ang saichung se. Pori laimani boi rok khita kwbang thabai kha eko. YouTube rokni hoite buini hai khe rang mankha phano wngkhamu, colour rwi mankhamu. Bui khe 1 year wngya sini se rang rok man tongbaio. Ani khe 2 years wngna nai tongkha hwnma hai. Subscriber se 100 ni saka se kaliya. Nainai se kwrwi na ani vlog. Emne khe to naithokya ani vlog simple. Aswk rwk rwngya ang design rok hwnkhe tabukni khe chwrai rok jotono kwrwng mama. Okra rok phano kwrwng mano, hwnkhe ang khe aswk style rok khai khaina rwngya, hwnkhe sabo hamjakna ba tei teibo kisa style rok naithok, borok naina moto naithok hwnkhe se naina bwle. Ang to phano khai tongmano, khaikha ba manthung maya thung atei tei ba khai tongmano ta. Bwrwswk kalo phano da kha bo se manwi bwkhnai rok phuru phuru phano vlog khai tongmano ta. Motom mani o nokni bahai se tei kaisa nogo thang tongo so, mane berman motom bahai phaikha tongmani. Ghonta hai kakha mun khwnani khe to tei swrapsa tongkha awan rinai. A few moments later. Kormo wng thangkha. Mui amtwi kusu kormo wngkhai mui thogo. Muya no khe ekdom mun rina nango, ekdom mun sukwi norom sukha hwnkhe abo kwtwi wng tongo thokmani. Tini khe maya phungsa chanai sikam bai muya. Iko mui kari khe khundrupri rok rijak, motom sukha thok suknaima. Mai sokwi tong se bo hwnkhe chana muchugwi. Omo khe moso yok tonwi rikha, moso mangso moso dengni bagwi moso yok tonwi rikha. Thani yong sono tonwi siri, bo yong sono mui kisa rohorkha muya. Thani tinjon no thangwi tonglai. Paikha ani mamui, tabuk khai mosdeng khaima bo paikha. Mangso mosdeng khaikha, hwnkhe ani bagwi khai batima mosdeng. Kisa tongkho, abo khwna phungo khaisa se tei teisa muthungwi. Chabaigwlak tini. Somda nangkha saimaya kho, chai naigra thung khai chini. Thok kha chai naigra. Thokha. Somda nangkha chai naigra kaisa, chai naigra nungbo. Thokha. Ta thokha baba. Thokha. Moso da yok. Yokya. Moso kom khe rijak, cherai rok yokjak hinwi. Hwnkhe tak chwng mai chalai sinai. Hwnkhe tini vlog o swnam sinai. Jotono hambai. Naiphai di. Hamjak bai khe subscribe rok kisa khai ribai di. Channel kwtal rok wngkha.